Bia kä mal kä Nuer Online, Nuer Online TV, mi ji̱ ram mi jadid. Kiɛ mi ji̱ ram pay ben, kiɛ pay jɛ jek, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Mi subscribe, bi ruacdin kɔn tin ba no̱o̱ŋ kɛ thok naath bi kɛn cup kä ji̱. Ɛn ruac banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th. Ko̱rɛn ci tuɔk rɛy wec kä Khartoum, Sudan. Pan ɛ ko̱r mi luni ɣöö go̱r ni ɣöö ba kuäär ba jɛ kɛp. Ca guäth ti ŋuan rɛy wec ca kɛ däk, ca kɛ däk mini airport, kä ca jɛ lat ɣöö te ɣöö ca presidential palace ki dhɔr kua̱r ca jɛ kɛp, kä ci kɛn base in di̱t ni jɛn bä rɛy wec ci kɛ headquarter ca jɛ kɛp, kä ca jɛ claim ni ti kɔn cɔl kɛ RSF dec ni kiɛn tin kual both general i̱ lar kɛn ɣöö te ɣöö ci kɛn wec ci kɛn kɛp. Ɛn ko̱r Sudan mɔ cɛ kɛ yar mɛn ni communication cɛ kɛ television dan ɛn lat kɛ ruacni thi̱n rɛy wec kä Sudan. Nɔmɔ ɛ jɛn kɛl dan ɛn wee ɛn tɛmɛ rɛy wec kä Sudan. Ci nɛy ti ŋuan lo̱ŋ la kua̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal ci kɛn yuat lo̱ŋ, thiec kɛn nɛy ti kɔn ti la kua̱r dec ni kɛ ɣöö dee kɛn ko̱r mɔ dee kɛn kap cuɔ̱ŋ. Kä ca go, ca lat bä ɣöö ɛn ɛmɛ ɛ mi cɔal kɛ coup d'etat mi luni ɣöö to ɛ kɛn kuäärä kɛ buɔ̱m rɛy wec, kɛ buɔ̱m kä Sudan. Kä ko̱r ɛmɛ wa ca ko̱r mi jiäk kɛ ɣöö ca kɛ yar mɛn kubrini, ca kɛ yar mɛn thara in tin kɔn ca lat kɛ gua̱th mi bɛɛr ti ci run ti ŋuan ci kɛn kɛ naŋ. Ɛ lo̱ cikɛ wec ci kɛn yar in tämɛ kɛ jɛn ko̱r ɛmɛ. Ca lat ɣöö cɛ te nɛy ti ŋuan bä ti ci yiëk ɛn cikɛ tɛth ni̱n kɛnɛ nɛy ti cop kɛ kur ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t rɛy wec kä Sudan, ti ŋot ka̱n pek nɛn kɔn i̱ tɛth niɛn ka̱n lat. Mëë ca lat pan ca lan ɛ ɣöö to kɛnɛ diɔ̱k kɛ tëë kɔn tëë ci yiëk ɛn tɛth niɛn ɛn tämɛ wa wee kuɛn kɛn kɛ mi rɛp kɛ rɔ̱diɛn kiɛ pekdiɛn wek kɛ mi rɛp rɔɔdɛ. Nɛmɛ jɛn ko̱r dan tuɔɔk rɛy wec kä Sudan, bia tekɛ mal, jɛn ɣöö kua subscribe kä channel kɔ bia tin kɔn lat kɛ rɛy wec kä Sudan, bia kɛ liŋ. Bye bye.